Hi guys, assalamualaikum. Hello, assalamualaikum. Kan ni mah. Hai. Pasukan di belakang. Kita mau ke. Shenyang Station. Shenyang Station. Kita mau ke Shenyang, kita mau jalan-jalan, refreshing. Jadi sebenarnya kita jadwalnya itu tadi pagi mau gerak, tapi biasalah emak-emak dengan anak, dengan segala sesuatu yang belum selesai, dan akhirnya kita baru bisa gerak pukul berapa ini? Pukul 4. 2. Eh 2. Pukul 2 siang. Molornya jauh sekali. Sebenarnya kita udah plan dah lama dah. 2 bulan lepas ke? 2 bulan lepas. Udah plan 2 bulan lepas dah. Baru ini kita terrealisasi apa gimana? Betul. Tidak hanya wacana. Akhirnya kita nih gerak mau ke Shenyang. Mungkin kita di Shenyang berapa hari? 3 hari. 3 hari itu malam. Lepas habis itu kita ke Thailand. Thailand 4 hari malam. Yeay, happy happy. Hai Xian. Hai. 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 Kiss. Jadi kita mau refreshing karena bentar lagi juga sekolah udah mulai sekolah. Kawan-kawan juga udah mulai sibuk. Jadi ini kita lagi ada waktu kita mau gosenya refreshing lah. Tuan. Johan. Gimana sih jalannya? Oke, ikutin kita terus perjalanan kita yang seru ini. Ya. Jadi sopir kita hari ini udah cukup tidur nih semalam. Sebenarnya, how the sweet out today wa sama. How hantu apa? Jadi kita ya cici nuli ya. Jadi kita ada sopir pribadi. Jadi kalau kemana-mana udah ada pak sopir. Itu tim hore-hore belakang. Gelap macam nak hujan. Di shopping berhenti bentar sih, kita di shopping, kita mau berhenti untuk kita parkir di sana. Wah,
siapa? Hmm? 怎么了？他在干嘛？给洗脸呢？怎么？Hello。嗯嗯嗯。这是什么的名字呢？舞曲。哦，对，舞曲。我不去。啊？我不去。哇，人生很好的啊。 很凉快。他的嘴怎么了？没怎么。红啊。啊。kita berhenti 10 sampai 15 menit dulu karena dia sih nangis. Jadi kita ini. Panas di luar. Yeah.
么哭呢？有什么事呢？啊？太前眼了。嗯，害羞。哎。Hi. Hi, Barbie. Hi, Ken. 走吧。Hi, Ken. 7 menit lagi sampai ke hotel. Terus ini udah sampai ke Senyang kan? Ya. Ini udah sampai Senyang, cuma masih di apa namanya Kaushu-nya ya. Jalan tolnya. Langsung mau ke apa namanya ke hotel dulu si Handa. Aduh. Mama, what's your say? Ayi, what's your say? Oh, Jeje, oh, ni kau mana sakit? Nani tang lah. Cuba, aduh, ayo, tu kau tang, ayo. Hausangshi. Sido. Nah, kita di sini nih. Homestay kita di Senyang. Ini si kepo. Ni jiu shi kan dong kei lah. Emang jahat. Hmm, bukan tak xiang. 那这好像没有那个公园什么的。爸，这就好像，虽然是比较偏僻的这个区，对，不是繁华地方，要不然住不能这么便宜。能过那边去？是不是这个大兰花这个呀？对，就是这个。哎呀，这他妈过不去呀！能过去吗？过不去呀！他从那边绕过去的。能在这儿停车不？我上别说。你已经入到航模式。咱们是不是这个里边吧？对，是。啊，还是先在里边去。这是 B， 我们到 C。这里是启动。我们还得，你看，稍微往直一点是吗？往直。这是 B。B 座 B 楼，这什么？他那车小，他从这边就过去了。这是开路了吗？嗯。请尽快走出右侧车道，200米后右转。请走最右侧车道，即将右转，随后100米右转。右转，随后100米右转。右转，即将右转，进入内部路，随后立即左转。
就是这个，对，还有教堂吗？天主教。iPad 不是 iPhone 吗 ？iPad。对 C 座，什么这个？看到有个 C 字。这块进去，他也没写是啥呀，就瞅这是能进去，别的地儿根本进不去。问问他，应该就是这个，就这里算吧。嗯，只有啊。啊，但是他必须18个月才能用。他拿走了。小的时候不能用。走吧，我们问问他是不是那个，得应该是吧。应该是。来，妈妈。Hello guys. Kita dah sampai di homestaynya. Ini homestaynya ni. Tapi kita enggak tahu pintu masuk. Tak tahu pintu masuknya mana dah. Mari explore bersama. Jom kita explore. Malam-malam. Eh. 身份证好像在包啊。粉色那个包呢吗？不是需要身份证吗？对，在包啊。程序上，程序上那个，这个这个崇拜你的登记。嘉汉，嘉汉，嘉汉，看妈妈。哎，宝贝，看妈妈，看妈妈，哎，看妈妈，哎，双胞阿麦露，嗨，嗨，嘿嘿嘿嘿。找找呗，给他们了身份证、KTP 咯。来，嘉汉呀，看那个呢，不都身份证。好像在这儿吧，这个包我放在这儿。不好意思，这个包。这儿。对。快点买来呀，试一下呀，用我的身份证啊。现在，我先拿着吧，咱进去再说吧。行，啊、对，我们进去再说。走吧，那先进去吧。高高高，进。可能。哥和阿姨，哥哥和阿姨，江汉。来，江汉。哎，他那啥？他那什么呢？这帽子摘下去吧，我看不见他脸。哦、对。太危险。但是你得戴了，不是我不，我让他戴。太早了。嗯。Let's go. Let's go. Let's go. Let's go.Kita rasa-rasa ini pintunya. Mari kita tanya. Kalau salah, balik lagi. Hey, 你好。你好，17楼1717。这对讲也不好使，说话我根本我就听不见。17楼1717。我帮你开了。啊，好嘞。嗯。哎。开也没这门呢，没有没有啊，开了开了，好了。我按了好几下。啊，好嘞。谢谢。还行。先进房间看看呗。1717。嗯，他的我密码我都发在群里面，密码是4443。开开的。哈哈。电话。你也不能个紧。啊，这不用卡呀。在哪儿呢？是吗？我们现在在哪儿？啊？我们现在在……哎，为什么你太高啊？哎，不是这样吗？哎，嘉汉站起来。哎，没事儿。我不行，太脏了。是电梯。15、16、17。
哇！他拖鞋，他拖鞋呢？kita tukar. Ini homestay kita. Wah. Hi guys. Enak sekali. Oh, caca majang. Woman war uno wa. Ini ada majang. Kita main uno aja ke sini. Terus ini sofanya. Pemandangan luar. Wow. Wow. Sang biar nah. Sang biar juga. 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 Wah. Wow. Oh, 只有一个床呢。Kenapa sih? Tapi saya suka keras sih. Oh, dia ada satu katil je. Woman just 拿着瑜伽垫在下面睡吧。有空调啊，空调啊。Kita saya sama Sizan tak mungkin di atas. Lihat nih. Jau, coba saya tanya dia. Sizan bisa jatuh. Ya kan? Aku woman pun enggak sampai. Woman bisa biar lah. Jangan tersekat sih, enak. Hai.不晓得嘞，我看一下我的订单，然后再问他。哦，对，这儿呢。嗯，对啊。我以为只有你只看到一张床。对，我只看到一张。可以。我这边呢，搁的是什么呢？Best lah, sebab ada dua apa namanya tingkat, dua tingkat tu dua tempat tidur kan. Jadi kita bisa bagi lah, ada tempat masaknya, dua pun bagus kan. Happy lah. How you doing? You want Izan, cuma panen. Ini kamar yang bagus. Ayah. Jadi, kamu.冰箱对，冰箱放点可乐或者是冰红茶，没有吗？这不是好了吗？这个不是芒果的。哦，他电视机跟电视机分开的。他七还珍贵的 VIP。呀，mesin cuci, ada kulkas, peti es. 我的一个月的。嗯。你的能吗？我要磨马萨。我就是买 TV 的。啊。马上就得反组了。哦，哇！他那个丢了一个颜色，这是天呐！哦。小汉，你看着急了，过来上来，来，小汉，我们玩这个，来。你要加速吗？你要多么点赞？就在那。哦。然后把它推进去。推进去。哦。哎呦我天，差点坐。换衣服牌呀，他洗牌呀，对。洗完了，他换另一副，两副牌这里边。那一副应该是青色的。然后一个蓝。然后一粒蓝色。哎，这还能？他还没结束，一会儿听见嘟一声，然后才能结束。来了。哦。好多啊！你扔好多都糊了。哎呦呦！嘉涵，来，干嘛呢，嘉涵？哎，你又在这怎么没有网呢？没有网络呀。这条有开吗？开了。来来来来来，这个慢一点，太高了，确实慢的，就是。特别的慢，有感觉，我坐在这儿有感觉。那真的连 WiFi。你才是尊贵的会员，尊贵的会员已为你跳过广告。
对，确实在网我们家好六团，你好，谢谢。我是佩奇，我是佩奇，这是我的弟弟，这是我的妈妈，这是我的爸爸，小猪佩奇。现在是小猪佩奇和小猪佩奇都干了呀，受不了吧？这个地方放了好多东西啊。是的，我感受有一个东西我想要的。大号吗？扫码也行，这叫活动。